Къарнашларым, адамны джюреги, ол не затды? Ол бош сауутду. Ол бош сауутду, ол сауутну сен ичин не бла толтурургъа сен сайлайса. Не бла толтурургъа сен сайлайса аны ичин. Бал бламы толтураса, харам зат бламы толтураса, хайырсыз, не сеннге, не кишиге хайыр келтирмеген зат бламы толтураса, аны сайлауу сендеди. Сора бир, къарнашым, ол сауут не къадар джарты болса, ол джарты затха, биз билебиз да, банканы тюбюнде кесек балчыгъы къалыб, эшикде къалса, ичин чибин толтурады аны. Ичин чибин толтурады аны. Ол балла, сен да, мен да хайырланыргъа сюймейбиз. Джюджю бла чибинден толады аны ичи. А банканы башы эринлерине дери толу болса, ол сауутну башы эринлеге дери толу болса, ичине джукъ тюшсе да, ол ичине кетмей, башчыгъында къалады. Башчыгъындан алсанг, ол сауутну ичиндеги тазалай турады. Биз къараргъа керекбиз. Сен бла мен, биз сауутлабыз. Бизни джюрегибиз сауутду. Аны не бла толтурургъа биз кесибиз сайларгъа керекбиз. Биз аны ичин Къуран бла толтурсакъ, башына дери толтурсакъ аны, аны ичине керексиз зат, харам зат, хайыры болмагъан зат тюшмезге ёч болур, къарнашлар. Алай а биз кесибиз аны ичин хылымылы зат бла толтурсакъ, аны ичине не тюрлю хылымылы да ичине кирир. Толтурмай джарты къойсакъ, иги бла толтурмай къойсакъ да, энтда аны ичине, ол ичиндеги ашхыны татыуун да бузарча, сыфатын да, игилигин да бузарча бир затла тюшеди ичине.